Lah, ghulâ bân ajunan kan sè mèkkèr dhunnya nèko masa depan, masa depan. Padahal ghulâ bân ajunan masa depan nèka kalau yang dimaksudkan membangun masa depan cuma rumah dan sedan, oh, sangat menyedihkan karena semua pasti ditinggalkan. Ah, pada nyanyi ghu ta' pas, dâ' enna' sè penting. Bhâghellâ' ka janda kapan kowa nyanyi, entar dâ' enna'. Sapa andi' kameramen? Pamolè kadâ'. Akhirat yang hakiki, masa depan sejati, tak percuma biaya, tak percuma tenaga, bila akhirnya beristri lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram, minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah. Al-ayah, sadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, utamaèpon Yang Mulia Kiai Musahlan, Yang Mulia Kiai Haji Suharto, jhughân ta' kalèp Kiai Nando selaku ketua panitia, Kiai Haji Jamal, dan juga Takmir Masjid Al-Ma'arif, Kiai Muhammad Amin, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru. Nyo'on sapora, dân ghulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, utamaèpon Bapak Hendro selaku PJ Kepala Desa Marengan Lao' beserta aparatur dhisaèpon, baik di tingkat carèk atau apel yang hadir tanpa terkecuali. Jam'iyah Sholawat Sonar Al-Mahabbah sè ampon mimpin pamaosan sholawat dâri awal, bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, jamaah Masjid Al-Ma'arif, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmoljâ'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempadhân malem samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah èkasokanè ètakdir apangghi, alèngghi, apolong, asareng dâlem kabâdâ'ân sehat. Lebbi-lebbi apolongnga kaulâ ajunan sa'at samangkèn alako to'at. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan ta' coma apolong è marèngan lao', tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan bi' Allah pagghun èpapolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho dâri ajunan Allah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè moljâ Ghustè Kanjeng Nabi, sè kasempadhân malem mangkèn kita peringati peristiwa besar, dan ini merupakan salah satu mukjizat terbesar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau yang dikenal dengan Isra wal Mi'raj. Nabi Muhammad ka'dinto mukjizaddhâ bânnya' para rabu. Nabi Muhammad nèka bisa nyèbâ' bulân. Nabi Muhammad nèka bisa makalowar aèng dâri asta, dâri tanang, dâri ghârighi' nèka. Tapè dâri sadhâjâ mukjizaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi, ca'èpon ulama, ada dua mukjizat terbesar Nabi Muhammad. Satu adalah peristiwa Isra wal Mi'raj. Sè ka'dimma Isra wal Mi'raj ka'dinto bukan cuma kejadian langka, bukan cuma kejadian aneh. Tapè Ghustè Kanjeng Nabi èparèngè kasempadhân apangghi langsung kalabân ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè hal ka'dinto ta' èparèngaghi dâ' ka nabbhi bân rasul laèn sabellumma ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Masalah perjalanan singkat ka'dinto para rabu. Aneh. Tapi keanehan perjalanan singkat dari Makkatul Mukarramah ke Masjidil Aqsa Palestina, keanehan-keanehan ketika dinto èparèngaghi ka nabbhi-nabbhi laèn. Nabi Musa bisa nyèbâ' tasè', Nabi Isa bisa maodi' orèng matè. Tapè apangghi bân Allah dâlem kabâdâ'ân odi', apangghi bân Allah dâlem kabâdâ'ân ghi' ta' sèdhâ. Ka'dinto ta' èparèngaghi dâ' ka nabbhi bân rasul laèn, hal ka'dinto èparèngaghi dâ' ka Nabi Muhammad. Buktè bahwa Nabi Muhammad ka'dinto tamaso' nabbhi sè istimewa. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan sadhâjâ dhâddhi ommatta nabbhi sè istimewa, kaulâ bân ajunan jhughân mèlo keistimewaan-èpon, sehingga kaulâ bân ajunan salamet bhâjjhrâ tekka hajhât dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Sèttong mukjizat terbesar Nabi Muhammad adalah Isra wal Mi'raj. Sè nomer dua, mukjizat Nabi Muhammad sè palèng rajâ èngghi ka'dinto Al-Qur'an, para rabu. Apa-napa mè' Al-Qur'an? Sadhâjâ mukjizat ka'dinto èlang ketika nabbhi bân rasul nèka ampon sèdhâ. Nabi Musa bisa nyèbâ' tasè', tapè Nabi Musa sè bisa nyèbâ' tasè' nèka mon Nabi Musa ghi' odi'. Saamponna Nabi Musa sèdhâ, tasè' ta' bisa asèbâ' polè. Nabi-nabi sè laèn, para rabu, kadhi Nabi Muhammad jhughân mukjizat sè laèn bisa nyèbâ' bulân. Bulân nèka èsèbâ' bi' Nabi Muhammad ketika Nabi Muhammad ghi' lo' sèdhâ. Saamponna Nabi Muhammad sèdhâ, bulân nèka ta' bisa asèbâ' polè. Tapè Al-Qur'an ka'dinto mukjizat sè palèng rajâ dâri Nabi Muhammad. Meskipun Nabi Muhammad ampon sèdhâ, tapè Al-Qur'an nèka lo' tadâ'. Bahkan sampè' mangkèn ampon kèngèng 1400 taon lebbi, Al-Qur'an dâpa' dâ' kaulâ ajunan. Kaulâ bân ajunan onèng dâ' ka Al-Qur'an. Sè Al-Qur'an ka'dinto mukjizadda Nabi Muhammad. Sè hal ka'dinto tadâ' mukjizat-mukjizat sabellumma sè nabbhina ampon sèdhâ mukjizadda pagghun bâdâ, kecuali Al-Qur'an sè ètoronnaghi dâ' ka Nabi Muhammad. Kètab-kètab sè laèn bâdâ mangkèn-mangkèn, kètab Injil bâdâ, kètab Taurat bâdâ. Tapè Injil bân Taurat nèka ngallè naghârâ bhâsana aobâ kèya, para rabu. Kèng Al-Qur'an, makè ka kamma Al-Qur'an nèka pagghun ta' aobâ, bân lakar Allah sè ajhânjhi, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidhun." Sèngko' sè matoron Qur'an, bân sèngko' sè ajâgâ'â Qur'an. Sehingga sampè' mangkèn Qur'an nèka ta' bisa aobâ ka bhâsa laèn. Sehingga Qur'an nèka tidak mungkin ada perubahan. Napa-napa polè aobâ, èlang sèttong alif saos èpangghi, karna orèng sè apal Al-Qur'an nèka mangkèn juta'an, para rabu. Mandhâr na' poto-na' poto ghulâ bân ajunan. Ah, pajhât ghi' ta' marè la amin kabhâr. Hah? Jhâ' ghi' mandhâr la amin. Mandhâr apal Al-Qur'an kabbhi. Santa'. Ghi' ta' napa mè' teppa' ka malaèkat nolès, ta' ghi, Bu? Mon sè adu'a rèng binè' nèka mandhi. Mon embu' sè adu'a nèka mandhi, mangkana sampèyan mon jâgâ tengnga malem nèka adu'aaghi ana'na. Pas adu'aaghi lakèna tako' abinè polè. Ana'na du'aaghi, mandhâr dhâddhi na' poto solihin solihat, mandhâr dhâddhi na' poto-na' poto sè apal dâ' ka Al-Qur'an. Amin, Allahumma. Bilâ mènta nèka? Mènta nèka sè saè mènta tengnga malem. Hah? Èngghi, mènta. Bâdâ lakèna. Oh iyâ, jhâ' mènta mon dâ' lakèna. Èpaghâdhi. Allah, èpaghâdhi lakèna èko. Mè' ontong ko' ta' abinè dâ' enna'. Jhâ' nongi buntu è BMT ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Mènta tengnga malem. Mangkana para rabu, rahasiana kenapa kok malam? Coba. Isra' ka'dinto kan ajhâlân malem. Malem kan? Mangkana Al-Imam Mahmud Khalil Husyairi, "Ya man asra bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu." Ya man asra bikal muhaiminu lailan. Wahai orang yang diperjalankan di tengah malam, nilta ma nilta wal anamu niyam. Ajunan ngaollè kamoljâ'ân, wal anamu niyam. Sementara manossa nèka dâlem kabâdâ'ân tèdung. Nabi Muhammad, nilta ma nilta. Èbunto'en, wal anamu niyam. Nabi Muhammad ngaollè kamoljâ'ân, sementara manossa dâlem kabâdâ'ân asarèn. Ca'èpon ulama, sampè' mangkèn kaulâ bân ajunan, mon terro tekka'a hajat, mon terro lekkassa ollè, mon terro bhâjrâ'â, èpakon mènta tempona manossa jâgâ malem. Jâgâ. Jâgâ malem napa malem jâgâ? Bâdâ jâgâ malem, bâdâ pan malem jâgâ. Laèn jâgâ malem bân malem jâgâ nèka laèn. Arapa ngaghellâ'? Allahumma sholli ala Muhammad. Lah coba, kenapa kok minta di sepertiga malam? Sampè' bâdâ dhâbuwân, "Ya ibadallahi jiddu, rubba da'in la yuraddu, la yaqumul laila illa man lahu azmun wa jiddu." Allah, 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 ma lana maulan siwa Allah. Kullama nadaitu yahu, qala ya abdi ana Allah. Ya ibadallahi jaddu, wahai hamba Allah, jiddu, ghu-ongghuwâ sampèyan, jhâ'-ngajhâ'â. Rubba da'in la yuraddu, bânnya' du'a nèka bi' Allah ta' kèra ètolak. La yaqumul laila illa man lahu azmun wa jiddu. Ta' kèra bisa jâgâ malem, ta' kèra bisa atahajjud, ta' kèra bisa mènta tengnga malem, kecuali orèng-orèng sè andi' pangaterro sè cè' rajâna. Artèna, ta' sadhâjâ orèng bisa jâgâ malem nèka. Ta' sadhâjâ. Meskipun onèng jhâ' mon jâgâ malem èkatekka hajhât. Torè, makana para ulama, salah satu amalan ulama itu pasti qiyamul lail, pasti jâgâ malem. Makana ulama nèko bi' Allah tèngghu, odi' man-nyaman, lakona mang-dhemmang, kèng bi' Allah èpasamporna è dhunnya. Bhender? Nyaèna sè bersè, ta' enga' nyaèna ghulâ bân sampèyan. Bungo. Bersè mowana tok, lè'èrra celleng. Bhângkalan, Bhângkalan. Panèka kanto kan sara'an. Allahumma sholli ala Muhammad. Mènta tengnga malem, para rabu. Mènta tengnga malem. Apa napa? Dan ghulâ sering abri conto sanèka, nèka ghellâ'. Orèng nèka mon mènta marè bhâjâng maghrib. Orèng nèka mon mènta ka Allah marè bhâjâng isya. Sè mènta marèna maghrib nèka bânnya'. Miliaran orèng sè mènta marèna maghrib, adu'a marèna maghrib, adu'a marèna isya. Itu miliaran, bahkan triliunan manusia mungkin miliaran. Kagak triliunan, kagak. Manusia nèka miliaran gini. Miliaran mungkin atau jutaan orèng sè mènta samarèna maghrib. Orèng sè mènta marèna isya nèka jutaan para rabu. Kèng orèng sè mènta tengnga malem nèka ta' kèra bânnya', Ka'. Pagghun bânnya'an sè tèdung mon tengnga malem. Ta' osa mènta ka Pangèran. È marèngan lao' bâdâ orèng dâteng dâri Mekkah. Sampèyan aziarah, entar sampèyan. Sampèyan entar abhâreng orèng bânnya' bân entar bi'-dhibi'ân ta' padâ, Ka'. Mon entar abhâreng orèng bânnya', palèng ollè èberri'i siwak ketto' sampèyan. Bhender? Sampèyan coba aziarah entar abhâreng orèng bânnya'. Mè-rammè. Makè èberri'a palèng karo èberri' siwak, kèng mon entar kadhibi', Allah. Mon bi'-dhibi'ân nè. Makè wa'-buwa'an ghu ta' èangka'aghi. Coba korsèna pas bânnya' è Ka'bah nèka. Pas dudu'i korsè bânnya'. Ta' kèra pagghun orèng arèya ta' cokop, Pak. Entar ka orèng dâteng dâri Mekkah, mon entar abhâreng bân orèng bânnya' para rabu. Siwak palèng ngepol. Kèng mon entar kadhibi', makè surban kalowar, makè koca èbâghi. Èngghi. Aèng Zamzam asli. Mon abhâreng bân rèng bânnya' jhuwa, camporan. Camporan. Jhâ' bâgi dhi' ghulâ bi' compo' ècampor. Bâjâ' jhâta nèng 5 liter. Pas èsoro ka compo' pas lebbi 1000. Ètotta' ka bak bi' ghulâ. Èngalla'aghi aèng sannyo. Alhamdulillah, mangkèn bânnya' karèna ghi. Sanèka ka Pangèran. Makanya hikmah sè bisa èpondhut bi' ghulâ ajunan dari perjalanan Isra wal Mi'raj. Kaulâ bân ajunan mon terro ngollèya kamolja'an akadhi Ghustè Kanjeng Nabi, "Nilta ma nilta wal anamu niyam." Kamolja'an nèka èkaollè bi' kaulâ ajunan. Mon kaulâ bân ajunan ka'dinto mènta ka Allah, èbhârengngaghi tempona manossa bânnya' tèdung. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâr bisa'a ngamallaghi. Ya, makè ta' bisa tahajjud bân malem, mè' pola bisa samènggu sakalèyan, ngala' malem Jum'at malolo. Samènggu sakalèyan ta' bisa, mè' pola bisa sabulân sakalèyan. Ta' bisa sabulân sakalèyan, mè' pola sataon sakalèyan, marèna asaor, jhâ' tèdung pas atahajjud. Ta' bisa sataon sakalèyan, Sapa sè matè jiyâ? Langsung matè. Allahumma sholli ala Muhammad. Sèttong. Jadi Isra itu kenapa kok malam hari? Kenapa kok tengah malam? Nilta ma nilta wal anamu niyam, kemuliaan yang didapat oleh Nabi Muhammad ka'dinto èbhârengngaghi ketika manossa tempona asarèn. Sehingga ca'èpon ulama, kaulâ bân ajunan sampè' mangkèn mon mènta ka Allah, mènta tengnga malem para rabu. Kaulâ bân ajunan bhâkal tekka hajat, kaulâ bân ajunan bhâkal bhâjjhrâ. Moghâ mandhâr sadhâjâ sè hadir pangaterro kaulâ bân ajunan bi' Allah nèka ètekkanè kalabân ghâmpang, baik hajat dhunnya, langkong-langkong hajat akhèrat. Amin, Allahumma. Sèttong nèka. Nomor dua, kenapa yang dinyatakan sebagaimana Al-Imam Al-Busairi, "Saraita min haramin lailan ila haramin." Nabi Muhammad nèka Isra berangkat dari Masjidil Haram, Makkatul Mukarramah, diberangkatkan ke Masjidil Aqsa di Palestina. Apa-napa para rabu mè' dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa? Duwâ' masjid nèka toman èadhebbhin manossa abhâjâng kabbhi. Dhimèn, Nabi Muhammad ketika anyar hijrah dâ' ka Madinatul Munawwarah, Nabi Muhammad nèka ka'dinto para rabu sareng Allah èpangadhep kiblat dâ' ka Baitul Maqdis, Palestina. Kèng coma Nabi Muhammad ka'dinto ta' kasokan, sehingga Nabi Muhammad setiap asolat ka'dinto mènta ka Allah, "Ya Allah, dhân kaulâ asolat ngadhep kiblat sè asal, dhân kaulâ asolat ngadhep kiblat sè asal." Akhèrra tempona Nabi Muhammad ka'dinto asolat, pas toron ayat, "Qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardhaha, fawalli wajhaka syatral masjidil haram." "Ya Muhammad, engko' tao kakè ta' patè senneng abhâjâng ngadhep Baitul Maqdis Palestina. Satèya obâ ngadhep ka Baitullah polè." Dhâddhi, Baitullah, Masjidil Haram, bân Masjidil Aqsa, Palestina, duwâ' tempat ka'dinto merupakan tempat sè pernah èghâbây kiblat ta' abhâjâng para rabu. Coma manabi pas èyallè polè. Jhâ' sè ta' èyallè, sampè' mangkèn kaulâ bân ajunan ka'dinto abhâjâng tanto pagghun ngadhep dâ' ka Baitul Maqdis Palestina. Ternyata Masjidil Haram, Masjidil Aqsa Palestina, Masjid Nabawi sè bâdâ è Madinatul Munawwarah, tello' masjid ka'dinto ta' padâ nilaia bân masjid-masjid laèn. È dâlem kètab fikih èdhâbuwâghi, mon bâdâ orèng anadhâr sanèka, "Engko' kor tang ana' bârâs, engko' nyalasèya ka Bhuju' Ampèl." Pas ana' sampèyan bârâs ongghu, ca'èpon ulama fikih, sampèyan makè ta' nyalasè ka Ampèl, Nyalessè ka Bhuju' Talango nèka padâ. Nyalessè ka Sayyid Yusuf, ta' ponapa padâ. Otabâ nyalessè ka Bhuju' Marèngan, ta' ponapa. Sampèyan asajjhâ, engko' kor tang ana' bârâs ko' anadhârâ nyalessè ka Bhuju' Ampèl. Ana'na sampèyan bârâs ongghu, sampèyan ta' nyalessè ka Bhuju' Ampèl nèka ta' ponapa. Sè pentèng nyalessè ka kobhurân jhughân, ka kobhurân bhuju' jhughân. Nyalessè Bhuju' Marèngan, ompama bâdâ bhuju' è kanto. Nyalessè ka Sayyid Yusuf è Talango, ta' ponapa. Otabâ sanèka, engko' kor tang ana' bârâs sèngko' anadhârâ abhâjângnga ka Masjid Istiqlal Jakarta. Maka ajunan ana'na ketika bârâs tekka hajhât, ta' abhâjâng ka Istiqlal Jakarta, abhâjâng ka Masjid Al-Ma'arif, padâ ta' ponapa. Sanèka nèka ta' fikir la, kan? Kèng bâdâ tello' tempat, sè tello' tempat nèka mon ènadhâr ta' nèng allè, para rabu. Sèra orèng anadhâr, ko' mon tang ana' bârâs ko' abhâjângnga è Masjidil Aqsa. Otabâ mon tang ana' bârâs ko' abhâjâng è Masjidil Haram Makkatul Mukarramah. Ko' mon tang ana' bârâs abhâjâng è Masjidil Haram Madinatul Munawwarah, Masjid Nabawi. Sèra orèng sè anadhâr è tello' tempat nèka pas tekka hajhât, maka nèka ta' bisa èghântè'è kalabân tempat laèn. Jelas? Dhâddhi, sè tello' nèka ta' padâ nilaiya. Mangkana Nabi Muhammad èpaberangkat dâri Masjidil Haram, ka'dinto èpaambu è Masjidil Aqsa. Dua tempat ka'dinto merupakan masjid sè ta' padâ nilaiya bân masjid-masjid laèn sè bâdâ è dhunnya. Èdu'aaghina, mandhâr padâ dâpa' ka Makkatul Mukarramah. Mandhâr padâ dâpa' ka Madinatul Munawwarah. Amin, ya, pacan ta' bisa, na, tadâ'. Ampon bi' Allah kodhu èberri' pamangkadhâ bânnya' jhâlânna lagi. Mè' sèra onèng ghu'-lagghu' sampèyan pas dhâddhi binèna Valen, no. Maghellâ' kabbhi, nyangghuy kabbhina kabbhi, sampèyan maghellâ'. Mangkat gratis. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghi masjid nèka ta' osa kèng masjid sè Madinatul Munawwarah, para rabu. Ta' osa sè masjid Masjidil Haram. Ta' osa masjid Baitul Maqdis Palestina. Makè Masjid Al-Ma'arif nèka ta' padâ bân masjid sè laèn. Nèka mon èbhândhing padâ masjiddhâ, masjid sè tello' nèka èbhândhing bân sadhâjâ masjid sè bâdâ è alam dhunnya, nèka ta' padâ nilaiya. Èngghi masjid sè bâdâ è kanto, mon ètèmbhâng bân tempat laèn, èngghi ta' padâ, pagghun moljâ'ân masjid. Mangkana masjid nèka tong-sèttongnga tempat bisa ètempati i'tikaf. Salaèn masjid nèka ta' bisa i'tikaf. Sampèyan sè bâdâ è masjid nèka, sè lèngghi è masjid, sampèyan toju' nèka aniyat sanèka, "Nawaitul i'tikafa fi hadzal masjidi taqarruban lillahi ta'ala." Niyat kaulâ i'tikaf è masjid ka'dinto kèng niyat masemma' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka salama lèngghi ajunan, salama toju' ajunan, makè sampèyan ta' ca-maca ètolès adzikir ka Allah. Bahkan ca'èpon ulama, napa-napa polè sampè' dâlem kabâdâ'ân yaqazah, ngèdhing, tèdung sampèyan. Kor aniyat i'tikaf, pas tèdung è masjid, tèdungnga sampèyan ètolès ghânjhârân, tèdungnga sampèyan ètolès ibâdâ. Mangkana lagghu' ngèbâ sapo' bân bhântal kabbhi. La pas tèdung ka masjid kabbhi. Mangkana Nabi Muhammad nèka mon maso' tangghâl 21 Pasa'an, nèka ta' palèman di masjid nèka samalem. Tapè ta' sarèn adzikir. Dhâddhi kaulâ bân ajunan Pasa'an nèka dhâggi' di malam-malam ganjil, tangghâl 21, tangghâl 23, tangghâl 25, tangghâl 27, 29, mon bisa i'tikaf è masjid, jhâ' palèman. Kèng kadhibi', jhâ' ghibâ rajina ka dâlem. Bânnè i'tikaf marèna. I'tikaf. Dhâddhi binèna jhâ' ghibâ. Mungkin nora' binèna sè apolong, sè binè' bâdâ è lowar, sè lakè' bâdâ è dâlem, sè. Apa bâgâ' ragâ'ân. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, sèttong nèka. Perhatikan. Sè pertama, para rabu. Dhâddhi, kenapa kok Isra itu di malam hari? Ka'dinto pelajaran dâ' kaulâ ajunan. Mon terro ngollèya kamoljâ'ân, kaulâ bân ajunan kodhu bânnya' mènta ka Allah tengnga malem. Anapa mè' masjid ka masjid dan kenapa masjid yang dipilih adalah Masjidil Haram? Mè' ka Masjidil Aqsa, mè' ta' ka Masjid Al-Ma'arif. Ternyata masjid berangkatta Nabi bân masjid è ka'dimma Nabi Muhammad ka'dinto ètojjhu ka'dinto adalah kiblatain. Masjidil Haram nèka kiblat orèng abhâjâng, sementara Masjidil Aqsa nèka jhughân tempat kiblatta orèng abhâjâng, ta' padâ bân masjid-masjid sè laèn, para rabu. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan padâ dhâddhi orèng-orèng bi' Allah sè èpadâpa' ka tempat-tempat molja ka'dinto, dhâddhi orèng sè bisa andi' kasempadhân abhâjâng è Makkatul Mukarramah. Amin. Orèng abhâjâng è Baitullah, è Masjidil Haram Mekkah nèka ètèkel 100.000 kalè. Dhâddhi, empèyan abhâjâng è kanto 100.000 kalè abhâjâng. Wah, bilâ sè abhâjâng 100.000 kalè kanto? Pas abhâjâng è Masjidil Haram sakalèyan, padâ ghânjhârânna. Dhâddhi orèng sè abhâjâng è Makkatul Mukarramah sakalèyan, è Masjidil Haram Makkatul Mukarramah sakalèyan, ka'dinto ètèkel 100.000 kalè. Kèng ta' langkong, nèka ta' bisa pamajâr otang. Sampèyan pas andi' otang bhâjâng kanto. Bârâmpa? 5 taon. Engko' abhâjângnga ka Mekkah bhâi. Ma' langsung lunas sakalèyan. Enten ta' bisa mon sanèka. Dhâddhi mon kèngèng pamajâr otang, ta' bisa. Dhâddhi, ya èngghi kan secara logikanya, mon padâ bân 100.000 kalè, berarti abhâjâng dhuhur sakalèyan padâ bân abhâjâng dhuhur 100.000 kalè dhuhur, kan? Dhâddhi, mon andi' otang 5 taon, kan ghemmet abhâjâng sakalèyan. Bhunten, para rabu, ta' bisa, ta' bisa. Ghânjhârânna pagghun padâ. Dhâddhi, padâna bân orèng aberjemaah, ka'dinto kan dârâjhâddhâ 27. Dhimèn Al-Imam Ghazali ka'dinto sèttong bâkto toman lambat abhâjâng berjemaah gara-gara abahas èlmo. Dhâddhi abhâjâng Isya terlambat. Akhèrra Imam Ghazali ka'dinto ngallè ka masjid laèn, ternyata Isya ampon lastarè. Ngallè ka masjid laèn, ka'dinto Isya ampon lastarè. Akhèrra polana Imam Ghazali nèka ta' aberjemaah Isya, akhèrra Imam Ghazali nèka abhâjâng Isya 27 kalè, para rabu. Samponna Imam Ghazali nèka asarè, pas èdâtengngè sareng ghuruna, pas èdhâbuwi è lem mèmpè. Kakè jâ karo bhâjângnga sè 27 kalè. Mon dârâjhâddhâ pagghun sèttong, sementara orèng sè berjemaah makè bhâjâng sèttong dârâjhâddhâ 27. Dhâddhi ta' padâ, dârâjhâddhâ ta' padâ. Apa napa sebab? Kalakowan ka'dinto, para rabu, ketika andi' keutamaan khusus, maka ta' bisa ètambâ kalabân kalakowan laèn sè ta' sesuai kalabân sè èanjurraghi kalabân syariat. Mangkana mon bisa kaulâ bân ajunan berjemaah ka masjid. Mon bisa, insyaallah, mon sè ma'-semma' nèka insyaallah ka masjid kabbhi. Èngghi, Bu? Mandhâr istiqomah bi' Allah. Kaulâ kèngèng 5 arè hadir ka sèttong masjid è daerah Bhângkalan nèka. È Bhângkalan nèka bâdâ sèttong masjid nèka sè negghu' sè abângon salah satu The Sultannya Bangkalan di Jakarta. Andi' iyâ The Sultan Bangkalan. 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 È masjid nèka para rabu, sè aberjemaah rammè. Bhâjâng lèma bâkto nèka rammè. Ato-toran sèttong orèng ghulâ, "È kanto mon aberjemaah rammè, Kè." Bi' ghulâ tanya'aghi, "Anapa mè' rammè?" "Bân abhâjâng èberri'in pèssè 10.000." Dhâddhi kèra bhâjâng berjemaah tok saarè samalem ollè 50. Dhâddhi mon sabulân ollè 1,5 juta. Bâgi dhâmma, ya. Jhâ' lako napa? Yâ lako abhâjâng, yâ. Alhamdulillah, ini kan. Makè la haid la rubuwân, yu. Makè haid la rubuwân. Ka masjid jhâ' 10.000. Mayu tanya'aghi bi' kancana. Kakè masih ghellâ' ta' abhâjâng, lè' maca haid. Iyâ, kessap kan ghi' buru. È daerah Bangkalan, kèng ta' èkabâlâ tempat. Bulân nèka maso' YouTube nèka kok yèn tari bimbia. Kok salaèn pabhâjâng kabbhi, dhâddhi ghi' sè abhâjâng bânnè kèng terro ghânjhârân, kèng terro pèssè. Bâh, mon pèssè para rabu ta' osa sè è Bangkalan, makè è kanto nèka Ma'arif, coba Al-Ma'arif nèka lagghu'. Mon berjemaah seppè, bherri' bâcaan, pengumuman, pengumuman. Sèra sè abhâjâng sobbhu berjemaah è Al-Ma'arif, marèna abhâjâng èdhântè'a è embong dhâjâ, èberri'na pèssè 20.000-an. Haram makè romana è tèmor molaè ka dhâjâ kabbhi. Bu pèssè, Bu. Èngghi napa èngghi? Pèssè, bu pèssè nèka para rabu. Bhârâng sè lècca' èpagerrâ', bhârâng sè gerrâ' èpalè. Nè, mon temanè pèssè nyono. Èteppènè pèssè bhârâng, sampèyan. Lèbât iyâ dâ' ghulâ, sala ghulâ ta' è-video, jhândhâ èpamarè kabbhi sè sugi. Apa mon temanè pèssè? Jhâ' makè jhubâ' ghântheng, tè. Ajiyâ, Pak. Makè la lo' patè ghântheng. La majhubâ' èpacelleng, kèng mon soghi, ghântheng napa ta' ghântheng? Makè ghântheng mon adhârâ. Jhâ' mangkèn, kasus perceraian di Surabaya mencapai 3.000 seorang istri yang menggugat cerai suaminya. Rata-rata masalah ekonomi, ya, Pak. Èdu'aaghi dhâr soghi kabbhi, sampèyan. Kejjhâ' bânnya' rèng, Pak. Allah, entar ka binè kabbhi, sè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon ghi' odi' kan sanèka manossa dhunnya sè èpèkkèr ghi. Padahal kaulâ bân sampèyan kapan matè dhunnyana ta' èghibâ. Padahal, ha? Èdina. Èkabândhâ to'-petto'. Allah. Embiyan pala matè, ta' osa mèkkèr to'-petto', apa ca'na sè odi' to'-petto'. Ta' osa ghi' long-molong dhibi'. Lah, kaulâ bân ajunan kan sè mèkkèr dhunnya nè untuk masa depan, masa depan. Padahal kaulâ bân ajunan masa depan nèka. Kalau yang dimaksudkan membangun masa depan cuma rumah dan sedan, oh, sangat menyedihkan karena semua pasti ditinggalkan. Ah, padâ nyanyi ghu ta' apa? Dâ' enna' sè penting. Bhâghellâ' ka jhândhâ kapan kowa nyanyi, entar dâ' enna'. Sapa andi' kameramen? Pamolè kadâ'. Akhirat yang hakiki, masa depan sejati, tak percuma biaya, tak percuma tenaga, bila akhirnya beristri lagi. Apa? Iyâ, ghi' buru jhuwâ. Adâ'. India insaf kok. Aku sekarang anak baik-baik, yuk. Ella, jhâ' ocol toko buru, sapa sè mèghâ adâ' ghi? Ocol, ocol. Iyâ, ta' la padâ bân ghi' buru jhuwâ. Iyâ, makè sè nyanyi Falin, nyanyina sapa? Jhâ' padâ nyanyina Rhoma Irama rè. Wahai angin pengembara. Iyâ, ta' la padâ, kan? Terbangkan tirai penghalang di hatinya. Ta' la dhâddhi orkes, Man. Adâ' bhuto teppa'na buktuwan-buktuwan. Agar merasakan getarannya jiwa. Apakah belum juga kau mengerti? Atau memang tiada cinta lagi? Adâ', budhu pangajhiânna, ghi. Korang, korang, korang. Iyâ, ngonjhâng Falin, jhâ' ngonjhâng ko'. Sampèyan padâ nyanyi, syuting, pepen juga kan. Mon bhâghellâ' ko' ta' èna-kèrèna. Bârâ' nyuting binè'an, katèmor nyuting binè'an, padâ lagu padâ kangko ta' obâ-obâ. Ngonjhâng, ngonjhâng polè, enjâ'. Èrèken nyangghu na'-kana' TK, kok. Falin, Falin. India, India. Polana nè'-kènè' ngara nyangghu na'-kana' PAUD, kok. Engko' mangkèn nè'-kènè' ghârâ, Bu. Bah, maksudnya saya punya pendirian. Ngambul, èko sapa sè ngambul? Pon, kèngèng-kèngèng sè partama. Nomer sèttong, napa ghellâ'? India èko pettong sakalè. La, yu, pokè ngallè ayu polè, yu. Èpatoto' ka dinna' dâ, yu. Mungkin ngallè tempat laèn polè. Noro'a. Mayu kabina pas. Ta' mantoman. Èkabina kabbhi. Allah. Èrè kennyang bumbi engko' dâ' iyâ binè kan. Terro maso' sowarghâ. Sapa terro maso' sowarghâ kèya? Iyâ, terro dhuli matè la. Lha, mon terro maso' sowarghâ. Aku ini ada iya. Sè ngaku mie kan. Apa? Jhâ' pas terrossaghi, apa-apa dâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, sè pertama, kalabân Isra. Ada yang hikmah, ada hikmah yang bisa kita ambil. Satu, bangunlah di malam hari, mintalah apa yang kita inginkan. Maka orang-orang yang meminta kepada Allah di malam hari, Allah sè adhâbu, "Wa hal min mustaghfirin?" Adakah orang-orang yang mau meminta ampun? "Wa hal minas sa'ilin?" Adakah orang-orang yang mau meminta hajat? Mintalah di sepertiga malam. Minta ka Allah tengnga malem. Orèng sè mènta tengnga malem nèka para rabu, pastè èparèngè bi' Allah. Pastè èparèngè. Coman, napa lambat, napa lekkas, ka'dinto tergantung sokanna Allah, karna Allah sè ngaonèngè. Tapè, la yakhibu, orèng sè mènta ka Allah tengnga malem nèka ta' kèra kecewa, bi' Allah bhâkal èparèngè. Bân ka'dinto tamaso' amalan-amalan para ulama, salafus shaleh, bhuju'-bhuju' kaulâ bân ajunan. Anapa bi' Allah èberri' kamoljâ'ân-kamoljâ'ân? Sadhâjâ bhuju', sadhâjâ ulama, sala sèttong amalanna ka'dinto tamaso' qiyamul lail, jâgâ è tengnga malem. Kaulâ bân ajunan pola ta' bisa è bulân-bulân biyasa, mandhâr è bulân pas dhâggi' marè asaor ta' tèdung polè, marè saor pas audhu, marè audhu pas abhâjâng. Walau rak'atain, sakalipun coma abhâjâng neng duwâ' raka'at, amin, Allahumma. Pas andhâteng nèka. Mangkana pas nèka kesempatan. Kesempatan ngajhi Al-Qur'an nèka bâdâ è pasa'an. Kesempatan jâgâ malem nèka bâdâ è pasa'an. Kesempatan ajâgâ maksiat nèka bâdâ è pasa'an. Dhâr dâpa'a ka pasa'an kabbhi. Sadhâjâ sè hadir mandhâr ta' matèya mon ta' dâgghâ' apasa bulân Ramadan. Sadhâjâ sè hadir mandhâr ghi' ta' matèya mon ta' dâgghâ' abhâjâng tellas Idul Fitri. Nah, baru marèna bhâjâng tellas, matè kok. Marè bhâjâng tellas mandhâr pagghun lanjhâng omor, bân torè ngajhi Al-Qur'an dhâggi' usahakan. Nyi Mufarroha Sampang, ka sayu. Di Sampang itu kan ada penceramah perempuan, namanya Ibu Nyai Hajah Mufarroha. Nyi Mufarroha nèka para rabu, kalau masuk bulan Ramadan, kebetulan dâlemma semma' bân masjid sanèka nè, dâlemma semma' bân masjid. Nyi Mufarroha nèka mon pasa'an, kol 7 nèka maso' ka masjid, sholat duha. Marè sholat duha, pas ngajhi Al-Qur'an. Dhâggi' sampè' dhuhur, istirahat bhâjâng ngajhi polè, istirahat asar sampè' pokol 5. Dhâri kol 7 sampè' kol 5, Nyi Hajah Mufarroha ka'dinto ollè saghâmi' juz. Marè nèka kol 5 istirahat, siap-siap sampè' maghrib. Marè maghrib nunggu isya, marè isya tarawih, marè tarawih ngajhi polè lèma juz. Dhâddhi Nyi Mufarroha nèka saarè samalem nèka hatam sakalèyan. Alhamdulillah, rèng-marèngan lao' tamaso' ghulâ bân sampèyan, sapasa'an 30 arè ollè nèng 11 juz karo. Ta' hatam sakalèyan dhâka. Sajuz pèra'? Èngghi. Iyâ, ètèmbhâng lo' ngajhi sakalè la. Kèng, torè, kaniat mè' pola bisa hatam lebbi dhâri sajuz dhâka pas andhâteng. Èngghi, Bu. Bân ta' langkong, salama pasa'an nèka kamaksiatan jhâ' dhâr kalako ghâllu. Karna è pasa'an nèka sè èkel-tèkel 1000 kalè bânnè coma kalakowan bhâghus, makè kalakowan jhubâ' bâdâ ètèkel 1000 kalè. Orèng sè alako jhubâ' è pasa'an, nèka padâ bân alako jhubâ' 1000 kalè è bulân laènna. Bân ta' langkong, bâgiyân kalambhi-kalambhi sè matao aurat, sè mapaddhâng bârnana kolè', sè mapaddhâng lèkong bhâdhân untuk pasa'an jhâ' dhâr angghuy ghâllu. Apa napa sabâb? Karna an-nadhru bis-syahwa yuftirna as-shaim. Nèngalè kalabân syahwat nèka maghemmet matadâ' ka ghânjhârânna pasa'an. Dhâddhi mon sampèyan alèjingan, pas neng-enneng ro' bong-embong. Kan mangkèn polana na'-kana' lakè' kan ka embong, koca' ngabuburit. Apa ngabuburit, yâ? Nyarè malem, neng-enneng è ro' bong-embong, rèng lèbât èjhilling kabbhi. Alhamdulillah, bânnè karo ngabuburit, ngabasburit apaan. Sè alèjingan lèbât, kapan sè alèjingan lèbât? Empèyan mon pas alèjingan, lèbât èmbong, kanca ghulâ kè'-lakè'an pan ngatèla' ka sampèyan, ghânjhârânna pasana èlang takaè' ka lèjingnga kakè, jâ, Bu. Dhâddhi, salama pasa'an, torè para rabu, ghulâ bân ajunan patang jâgâ bâng-sèbâng, jhâ' alako kalakowan sè ta' sesuai kalabân syariat, man-èman pasa'an ghulâ bân ajunan, mandhâr dhâddhi lan-jhâlân bhâjjhrâ. Amin, Allahumma. Mangkana sampè' è bulân mangkèn kan du'ana, "Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan." Mènta barokah bulân Rejjeb, mènta barokah bulân Rebbâ, bân mènta padâpa'aghi ka bulân Pasa, dhâr dâpa'a ka pasa'an kabbhi. Bânnè coma pasa'an è adâ' mandhâr ali-bâli pasa'an mandhâr nyapo'a ghulâ bân ajunan. Amin. Pon, nomer sèttong jâgâ malem. Nomer duwâ', masjid. Ka'dinto merupakan tempat sè istimewa. Sè nomer tello', "Wa ilal muntaha rufi'ta kariman, wa sami'tan nida alaikas salam." Wa ilal muntaha, sampè' Sidratil Muntaha. Rufi'ta kariman. Nabi Muhammad èangka' bi' Allah kariman kalabân molja. Wa sami'tan nida alaikas salam. Wa sami'tan nida, wa sami'ta, bân mèreng ajunan. An-nida, dâ' ka panggilan-panggilan. Nabi Muhammad samponna ongghâ dâ' ka langngè' sèttong, duwâ', tello', sampè' pètto' para rabu. "Wa sami'tan nida, alaikas salam, alaikas salam." Sadhâjâ penduduk langngè', para malaèkat bân para nabbhi, para rasul, saamponna Nabi Muhammad ongghâ ka attas, sèttong sè èparèngaghi, "Alaikas salam, alaikas salam." Sadhâjâ para malaèkat, sadhâjâ para nabbhi bân para rasul sè bâdâ è langngè' ngatorraghi salam, ngatorraghi sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Kaulâ bân ajunan ta' ca-maca sakalè. Sehingga kaulâ bân ajunan kalabân Isra nèka sadar. Lah, malaèkat nèka la maca sholawat. Lah, para nabbhi, para rasul nèka la maca sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Masa kaulâ bân sampèyan bhunten? Mangkana, di Pondok Bata-Bata itu ada kitab namanya An-Nubdah. Di An-Nubdah nèka bâdâ bacaan, "Idza kunta fi amrin wa dhiqta bihamlihi wa asbahta fi usrin wa amsayta bil faraj, fasalli alal mukhtari min ali Hasyimi katsiran fa innallaha ya'tika bil faraj." Apapun yang menjadi keinginan, sompek neng-enneng kaulâ bân sampèyan, ruwet kaodi'ân, bânnya' kabhutowan, pangaterro sè ta' èkaollè nèka ghi' cè' bânnya'na. Maka jhâlânna ca'èpon ulama, "Fasalli alal mukhtari min ali Hasyimi katsira," pabânnya' maca sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "ya'tika bil faraj," maka orèng sè bânnya' maca sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, bi' Allah bhâkal èberri' kaghâmpangan-kaghâmpangan para rabu, bi' Allah bhâkal èparèngè sadhâjâ sè èkaterro bân sè èarep bi' kaulâ ajunan, èparèngè tekka, mandhâr kaulâ bân ajunan bisa'a mabânnya' maca sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Tèngghâl sholawat sè pangghâmpang saos, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Ta' osa terlalu jhâng-lanjhâng, tako' dhâr-nyaladhâr mangka' kaman. "Allahumma sholli sholatan Kalimantan Selatan." Dâ'emma sholawat sampèyan padâ ghâdhâ pa' ka Banjarmasin, dâi. Jhârât malarat. Sholawat Jibril saos dâ' mandhâ'. "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Atau yang dari Asy-Syadzili, "Nabiyal huda la tansani min syafa'atin ya Rasulullah." Nèka èkatekka hajat ca'èpon ulama. Mandhâr èpaghâmpang ka'dhissa' kaulâ bân ajunan kalabân masholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Pramèla ka'dinto kalabân Isra, kaulâ bân ajunan pas enga' kamolja'an malam, kamolja'an masjid, dan bagaimana pentingnya bersolawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Mandhâr dhâddhiyâ dhân-jhâlân paenga' kaulâ bân ajunan ka'dinto, dhâri sè tello' ka'dinto ta' nyèmpanga. Mandhâr kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng sè ahli ibadah tengnga malem. Mandhâr kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng sè ta' nyèmpang dhâri masjid. Bân samoghâ kaulâ bân ajunan sadhâjâ tamaso' orèng-orèng sè ajâgâ sholawat, yuktsirus sholawat 'alan nabi, mabânnya' sholawat dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Ketika Nabi Muhammad ka'dinto apangghi kalabân Allah, Ketika Nabi Muhammad ka'dinto apangghi kalabân Allah, para rabu, ada sesuatu yang ditulis oleh ulama. Ponapa ka'dinto? Ternyata Nabi Muhammad ka'dinto ngadhep dâ' Allah, menghadap Allah. Sandalla Ghustè Kanjeng Nabi nèka ta' èbukka'. Tarompa Nabi itu lho. Sandalla ajunan Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto termasuk sandal sè èghibâ ngadhep, èghibâ nyabis dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hal ini menjadi perhatian para ulama. Apa napa sebab? Nabi Musa ada di Bukit Sinai. Nabi Musa ada di Tur Sina. Nabi Musa nèka bânnè apangghi bân Allah secara langsung. Kèng Allah adhâbuwâ langsung dâ' ka Nabi Musa. Sandalla Nabi Musa nèka Allah bhâkal bukka'. "Inni ana rabbuk fakhla' na'laika innaka bil wadil muqaddasi tuwa." Musa, "Inni ana rabbuk, saya Tuhanmu. Fakhla' na'laika." Bukka' sandalla. "Innaka bil wadil muqaddasi tuwa." Kau ada di tempat yang suci. Bukka', bukka' sandalla. Dan Nabi Musa kèng èdhâbuwâna nèka bi' Allah. Allah adhâbuwâ langsung ka Nabi Musa. Kèng adhâbuwâ langsung. Sandalla Nabi Musa nèka pokon bukka'. Sementara Nabi Muhammad secara jasad apangghi bân Allah secara langsung. Sandalla nèka ta' èbukka'. Makana Al-Imam Ghazali, Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali adhâbu, sandalla Ghustè Kanjeng Nabi nèka maqomma lebbi tèngghi ètèmbhâng makhluk sè bâdâ è bhumè nèka. Makana bâgi ghâmbhârrâ sandal kan èsebbhut ka kocca biyasa. Kan bâdâ, enga' nèka di sakènè nèka, ghâmbhâr sandal Kanjeng Nabi nèka. Bâdâ biyasana, dâ' bâdâ bi' ghâmbhâr kathès, itu gambar tarompa Nabi Muhammad. Sampè' Al-Imam Asy-Syaikh Yusuf bin Ismail An-Nabhani nolès sèttong kètab, nyamana kètab Mithalu Na'lis Syarif. Neng kètab Mithalu Na'lis Syarif nèka èjhâbuwâghi bahwa nyabâ' ghâmbhâr sandalla Kanjeng Nabi è sèttong roma nèka bisa dhâddhi lan-jhâlân ollè kabaroka'an, para rabu. Tapè bi' Allah, bi' Allah, bânnè ghâmbhâr nèka aberri' barokah, sadhâjâ nèka dhâri ajunanèpon Ghustè. Roma sè bâdâ ghâmbhârrâ sandalla Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto ta' kèra èmaso'è sèhèr. Roma sè bâdâ ghâmbhârrâ sandalla Kanjeng Nabi, ta' kèra taobbhâr. Roma sè bâdâ ghâmbhârrâ sandalla Kanjeng Nabi, ta' kèra èmaso'è malèng, kor kunci labângnga. Ta' parcajâ, mbi. Dulu di daerah Banyuates ini pernah ada artefak Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Artefak. Nèka para rabu. È Banyuates nèka termasuk salah satunya sandalla Ghustè Kanjeng Nabi, surbanna Ghustè Kanjeng Nabi, napa dhungkeddhâ jhughân. La orèng sè kasokan maso' bân kasokan nèngalè, ka'dinto èkarcis 50.000. Karcis 50.000. Bânnya' orèng sè entar kabbhi orèng bâkto nèka. Ada salah satu ulama yang iskal. Allahumma sholli ala Muhammad. Sapa nyumet mercon? Napa kabel? Konslet. Oh, berarti soro ambu. Jangan. Kurang malem. Apa? Menapa malem pangajian sèttong nèka sampè' koleddhung, yu. Iyâ, ka sampèyan ta' napa. Wah, tahajjud. Tahajjud jâ' kodhu tèdung ghâllu, yu. Wah, ta' tèdung tahajjud, mon ta' tèdung ghâllu, bânnè tahajjud, tahajjud nyamana. Tahajjud nèka tèdung ghâllu. Marè tèdung jâgâ. Mon ngèdhing jâgâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Ada yang mengiskali bahwa artefak ka'dinto, ca'èpon sèttong ulama, nèka ta' asli, ta' mungkin mon asli pake ghâbây, pake ghâbây nyarè pèssè, nèng 50.000 polè nèng Kanjeng Nabi. Akhirnya ada seseorang yang bertanya kepada salah satu ulama alim allamah. Di Sampang ada namanya Asy-Syaikh Muhammad Barisi Muhammad Fathullah. Akhèrra bâdâ sè mator ka Gubarisi ka'dinto, "Nèka masa' asli, Kèyaè? Sè dâlem Kanjeng Nabi nèka pamokèng lakar asli, masa' paè panyarè pèssè, Pak. Èkarcis kan 50 èbuwân. Salaèn 50 èbu polè, korang larang mungkin untuk lakar sè dâlem Ghustè Kanjeng Nabi." Dhâbuna Kè Barisi rè, "Ajiyâ makè ta' asli, ghân bentuk takriban li na'li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Meskipun tidak asli, ketika bentuknya menyamai dengan sandal baginda Rasul, maka kongang mungkin saja menjadi wasilah dhâddhi lanjhâlân ollè barokah dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana kaulâ bân ajunan, mon bisa, tiap roma nèka nyabâ' ghâmbhârrâ sandal Ghustè Kanjeng Nabi. Sampèyan mon terro onènga enga' napa? Sampèyan bukka' nanti di Google, terompah Nabi, silakan di-print, sabâ' è compo' sampèyan è dâlem. Insyaallah dhâddhi lanjhâlân kaberkatan. Tapè, è bâliyânna polè, bânnè ghâmbhâr sè aberri' barokah, ghâmbhâr nèka coma wasilah para rabu. Paham, paham, ghi? Paham? Padâ sampèyan bi' nyabâ' bâcaan Umarul Faruq. Orèng mon nyabâ' bâcaan Umarul Faruq è bâng-labâng nèka ta' èmaso'è sètan para rabu. "Inna syaitana la yasluku maslaka Umar," karna sètan nèka ta' lèbât è lan-jhâlân sè lan-jhâlân èlèbâdhi Sayyidina Umar. Akhèrra ca'èpon ulama, napa-napa polè ka Sayyidina Umar. Nyamana Sayyidina Umar èsabâ' è bâng-labâng, sètan ta' kèra maso' lèbât bâng-labâng ka'iyâ. Lèbât jendela. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu, dhâddhi sampèyan ngeprint ta' ponapa, tapè biyasana bâdâ edaran khusus. Matè kabbhi la. Nèka mon nyapo enga' radio, mon pas monyèna bâdâ orèng ngaèlang rè. Bâgi mon sowarana bâdâ, mon orèngnga tadâ'. Arèya è Bun Tèmor la petteng kabbhi rè. Ghi pas sandal ghi bâdâ kancana sampèyan. Mon karo sandal tapora ta' apa, tako' ana'na tapora bân ana' ngorèng sè èghibâ marè. Para rabu, samoghâ kalabân Isra wal Mi'raj, kalabân peringatan acara malem mangkèn, kaulâ bân ajunan èpadhâddhi orèng sè ahli abhâjâng malem. Amin. Èpadhâddhi orèng sè lebur asambhung dâ' ka masjidda Allah. Amin. Èpalebur dhâddhi orèng-orèng sè asholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Dan lebih-lebih kalabân Isra kaulâ bân ajunan ajâgâ bhâjâng sè lèma bâkto. Amin. Allahumma. Sehingga kaulâ bân ajunan mon ka'dinto bisa èamallaghi, bânnè coma è akhèrat, amolaè dâri dhunnya insyaallah bhâkal dhâddhi orèng bhâjjhrâ, orèng ontong. Lajhâng omor sè barokah. Amin. Èparèngè rejhekkè sè halal, sè bânnya', tor sè ghâmpang. Amin. Èparèngè na' poto solihin bân solihat. Amin. Bân samoghâ'â kaulâ bân ajunan ta' coma apolong è marèngan lao', tapè sampè' ka akhèrat bi' Allah èpapolong è sowarghâ dâlem kabâdâ'ân bhâjjhrâ. Ala hadzihin niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para rabu, saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Karna dhân kaulâ ghi' andi' janjiân bân pangajiân laèn. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi orèng bhâjjhrâ dhunnya akhèrat. Sadhâjâ sè nyombhâng, sadhâjâ sè alako terlaksananya acara malem mangkèn, samoghâ'â bi' Allah èparèngè bâlessan kalabân bâlessan dhunnya akhèrat. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Pas du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan waj'alna minas shaimin al qaimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna wa jami'al hadirin min ahlis syafa'ah wa min ahlis salamah wa min ahlil jannah wa adkhilnal jannata ma'an nabi fa innahu awwalu ma yadkhuluha. Allahumma nawwir qulubana bi nuri ma'rifatika kama nawwartas sama'a wal arda bi nuri syamsika abadan abada. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma tahassunna bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada. Wadfa'na bikumus su'i bi alfi, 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 la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya qadiyal hajat, ya mujibad da'awat, innaka sami'ud du'a. Rabbi khtimna bi husnil khatimah, wa la takhtimna bi su'il khatimah. واجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا بقول لا إله إلا الله. وارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور. فإن لم ترحمنا ومن يرحمنا غيرك يا مجيب السائلين. رب اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا. ربنا وتقبل دعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد. والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا. سيد المرسلين وعلى والحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.